ที่ประชุมสมัชชาแห่งชาติเวียดนามลงมติเมื่อ 5 มกราคมปลดฟาร์มบิงมิงอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและวูดึกดามอดีตรองนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งไม่ได้มีการเปิดเผยสาเหตุแต่นักวิเคราะห์มองว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการปราบปรามคอร์รัปชันที่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเดินหน้าเข้มข้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วโดยเฉพาะกรณีรับสินบนจัดเที่ยวบินรับพลเรือนในช่วงโควิด -19 มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่การทูตระดับสูงหลายคนเกี่ยวข้องหรือละเลยการแก้ปัญหาวันเดียวกันตำรวจจับกุมทรานเวียดไทยอดีตเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำมาเลเซียข้อหาใช้อำนาจในทางที่มิชอบตั้งแต่ต้นปีมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงเวียดนามร่วม 40 คน Thank you very much, Professor Thayer, for joining us today. In this incident, is it solely on anti-corruption campaign, or to some extent, is it related to power play, power consolidation of Vietnam Communist Party? Well, it's related to the first 2 points that you made, but not the third, not a power struggle. And that's because the anti-corruption campaign has 2 lines of attack. And one is members of the party, and the other is criminal, violating the law. And so the current Secretary General has tried very hard to reshape the documents and rules inside the party, and that if you are, and all ministries have a party committee, if you're on that committee that controls in the corruption case emerges, and you had responsibility for it and did nothing, you're going to get thrown out of the party. And if you participated in it, you're going to be thrown out of the party and subject to criminal changes. So it's a bit of, it's the anti-corruption campaign, which the Secretary General says has no bounds, no one can hide, no ministry, no matter how high they're going to go. If Vietnam play very strong roles in terms of anti-corruption campaign, how much it bring onto the table or affect Vietnam's growth? Well, first, I would say it won't affect relations with China because China doesn't interfere as long as Chinese interests are served. But the Biden administration has put this Indo-Pacific economic framework on the table. Some 14 countries, including Thailand and Vietnam, are part of these negotiations. It's not a free trade agreement, does not give market access, but it's identified and it's now been reduced to 4 issues of quality in trade. And one is to deal with corruption. So if Vietnam and Thailand develop their own laws and ways of reducing corruption, that's going to make it much easier to reorganize their relations with the United States. But I'm just here at hearing many economists talk, and what all this tells us, and it's a word that several academics have used, that corruption so far is just the tip of the iceberg. It's pervasive, and that's why Vietnam is 87th out of 180 countries in the world. It's not up at the top, with Singapore. And so the bottom line to your question is it will be marginal, but it will be helpful. หากเวียดนามสามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างจริงจังน่าจะได้เห็นการเดินหน้าอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับหลายประเทศในอาเซียนชลันทร โยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน